di un persona eksitoso semper tin hopi sakrifisio, semper tin kosnan ku abo no por maginá bo mes. Ta p'esei awe nos ta seka Marije Vaders, un di e abogadonan mas popular di Kòrsou, pa nos bai tende e otro un banda di dje. Marije, wèlkòm seka nos na Extra. Bo infansia. Den bo infansia no tabata manera hopi hende lo ta pensa. Konta mi bo infansia. Si, esei ta korekto Iva. Mi a nase na Kòrsou. Mi tin un ruman muhé tambe ku a nase na Kòrsou. Mi tata tabata un maestro na Peter Stuyvesant College ta duna hulandes. Su kontrakt a kaba i ora nos tur a bai Hulanda bèk. Lamentablemente mi tata ku mi mama semper ta tin problema. Anto esei a resultá ku ora mi ta tin seis aña mi tata a bandoná nos eigenlijk na Hulanda, el a bin Kòrsou bèk. Mi mama na e momento ei no tabata eigenlijk por a kria nos mas. Anto asina nos a beland den un pleeggezin pa tres aña largu. Di mes mi ta kont'é lo manera hopi flat pero bien kos a pasa. Anto na final di e tres añanan un hues na Hulanda a dikta e ora ku nos tin ku bin bèk Kòrsou biba serka nos tata. Mi tata na e momento ei el a kasa di nobo. Lamentablemente ora nos a bin e matrimonio ei tampoko no a bai hopi bon. Mi tata a bolbe ya bandoná nos eigenlijk einan, laga nos einan bai biba serka otro señora anto el a bisa nos ya pa bosnan no tin lugá. Anto op een gegeven moment e señora tambe a cansa nos, dus kimen el a mira cu mi tata no ta bin bek, el a bisa nos van ya nos tin cu bay e ora ey. E ora ey nos a tin manera, mi ta kere mi ruman cu ami un diescinco cu diesseis aña, nos a nos por a biba un rato cerca dus cerca amiga, esey tampoco no por a dura forever, anto asina mes ora mi ruman a net a caba su vijf havo nos a bay biba nos so, dus. Keme apesar cu bosan tabata bosan so, bosan a lanta sin mama practicamente sin tata, Tòg bosnan no a kue kaminda robes, bosnan sòri studia, bosnan sòri siña. Sí, di mes, ya, tabata ta un temporada hopi difísil, pero nos a semper keda huntu, anto semper nos a lucha huntu pa bai dilanti, anto dus den tur difikultat eigenlijk semper nos a pensa van si awe ta un mal dia, mañana nos ta lanta e dia lo ta mihó, ya. Anto, ya, asina nos a sigui lucha, nos nos dos for di des kuater aña bijvoorbeeld mi ta mi ta trahando, e tama tabata trahando, pasobra nos tabata pober tambe, nos no tatin sèn. Anto mi ta kòrda ku nos tabata bringa pa un jeans, nos ta tin un jeans ku nos ta Kompartí. kompartí. Anto ke men nos ta pleita pa ken awe por a Bisti e bisti jeans. ele. Nos tabata kana bai skol, no ta tin hende pa hiba nos. Despues ora nos a bira un tiki mas grandi nos haña sèn nos por a kue bus pa bai skol. Dus ya. Kon boso anda pa ta motivá otro pa pa tòg sigui i no bai e mal kaminda òf no bai studia, buska otro kos pa hasi pa boso yega na sèn? Pero boso a sigui bati kabes ku otro pa boso a sigui siña. Kon boso a hasi esei? Mi ta kere semper nos ta tin manera un motivashon pa sali for e situashon ku nos tabata ta aden. Ya, dus Por ta no konsientemente, pero en ieder geval nos tabata semper bezig pa ta mihó, pa tòg no opstante ya ku niun hende eigenlijk no tabata wòri ku nos, nos nos bai dilanti. Anto den esei tambe dus ku ora nos a, dus ami ta tin dieseis, ora nos tabata biba nos so kaba, anto mi ruman bijvoorbeeld el a e no a bai studia ni nada, el a sòru pa e haña un trabou fiho pa ami por a kaba bien zes vei. Ja, dus e ta trahando, mi tama ta trahando si, pero ainda mi tabata bayendo skol, anto dor di dje eigenlijk, dor di ku el a duna mi oportunidat mi por a kaba mi mi zesvei. Di mes mi no tabata masha motivá di bai skol mas, ni nada di eseinan, pero milagrosamente ja nos a sigui tog ja atrobe semper lanta mi ta hasi e konan ku bo tin ku hasi, anto mi tambe a slaag e ora. Pero na chikitu bo no tabata tin e idea ètòl pa bo bira un abogado. Kon, kon, kon si ai bo yega na e idea ei? No, esei ta korekto, Iva. Eigenlijk ja, mi no ta tin niun motivashon pa studia nada. Dor ku mi ruman a dus kuminsá buska un trabou mesora despues di skol, ami tambe a hasi esei, pa mi yud'é mesora, dus pa paga tur e gastunan. Di mes mi tama tabata traha pero mi salaris tabata net weetje heel weinig compara cu su salaris. Anto e ora mi tama dicidi mi ta bay traha mesora. Anto, ja, no obstante ku eigenlijk ja, e kosnan ku mi tata no a kana manera nan mester a kana, ami semper a keda ku kontakt ku mi tata. Ja, mi ta stima e masha hopi mes, no obstante ku tur kos ku a pasa. Anto mi ta tin mi afspraaknan kuné ratu ratu, anto ta e op een gegeven moment despues di tres aña, dus mi a kaba skol, mi a kuminsá traha, anto esei tabata mi interes pa mi por gana sèn pa mi bai dilanti. Anto el a bisa mi, Marije, no tira bo bida afó asina. Ja, el a bisa mi, bo tin ku hasi algu. Anto e ora ei e úniko posibilidat pa ami tabata ègt studia na una, pasobra ke mi no ta bai laga mi ruman su so, mi no ta bai Hulanda ni nada di esei. E no a laga ami, dus ami tampoko no ta bai lag'é. Bo no a studia ètòl na Hulanda, manera bo ta pensa? No, mi no a studia na Hulanda. Mi a studia na una, pero e temporada ei no ta tin hopi estudio na una. Anto dus un par di richting so ta tin, anto un di nan tabata lei, anto mi plan tabata eigenlijk pasobra mi no tabata motiva at all pa bai studia nada, ta traha mi tabata ke traha so. Mi plan tabata ta ku mi ta djis ya schrijf mi mes in, hasi e kos tres tres luna, anto e bisa mi tata bo sa kiko mi a purbele pero e kos aki no ta pa mi, mi ta gewoon sigui traha. Pero ora dus mi a schrijf in anto mi a kuminsá. M'a gust'é. Ja, anto e tempu ei no ta tin ègt aanwezigheidsplicht, dus no ta tin ègt un obligashon ku bo mester a vòg e kolegesnan. Anto asina mi a haña oportunidat ku mi por sigui traha tòg, dus sigui, dus generá sèn pa mi por biba en kome. Anto dan banda di esei tòg hasi e estudio. Anto m'a gust'é, dus e ora m'a sigui. Anto e ora ei m'a kaba e estudio miéntras ku mi tabata trahando. Den esei taba m'a un yu, Chantal. Chantal. Pero dus ora m'a kaba, e ora ei ainda mi no tabata sa kiko pa hasi. M'a solisitá manera na un bintisinku empresa na Kòrsou, anto niun no ker a tuma mi. Mi ya ta ki mi ta bai hasi e ora ei. Anto tòg via via, dus Marius Reumer ku Marva Bennett a duna mi oportunidat pa mi kuminsá traha serka nan. Anto asina mi a kai den dus e profeshon di abogasia. Anto ta einan nan eigentlik a siña mi kiko e trabou ta enserá. Marius ta tabata haña hopi kaso di straf, ami tabata hasi nan, anto asina eigenlijk m'a kai den e trabou. Dus no tabata ta algu ku mi tabata soña di dje na mucha chikitu, mi no tabata soña di nada djis pa mi kome. Pero dus e no tabata un soño pero m'a gewoon kai den dje, anto asina dus m'a bira abogado. Bo ruman tambe Maya Tambe a tin ta tin éxito awo aki ke men di Maya tambe tin un profeshon, Maya tambe a resulta exitoso. Konta nos un tiki a dor ku boso andos a bati kabes Maya no a bai pèrdí ke men Maya tambe tin su su bida exitoso. Ya, mi ruman dus dor ku el a kuminsá traha mesora ora el a kaba su havo nunka e no a kai bèk den e drive di e studio, dus eigenlijk ta dor di ami e no a studia nunka mas. Pero si semper el a traha. Ya dus el a traha diferente caminda, su prome trabao ya como nos ta aprecia masha hopi mes tabata na PricewaterhouseCoopers y nan el a bay Sport Betting despues otro empresanan mas. Anto den e empresa cu e tabata traha el a ser conoci cu su casa actual. Anto nan a bay biba afo, anto ya nan ta biba hopi bon afo, tur cos a bay bon, nan empresanan a bay Hopi hopi bon ainan. Dus e tin dos yu tambe. Dus ya e tambe ta ta eigenlijk e ta sostené mi den tur kos. Dus si kualke kos ku tin e ta yuda mi mesora. Maria, awor bo a menshoná Chantal, ondertussen ku bo a haña Chantal. Kon bo por a balansá esei? Ke men di ta un mama, traha, plus studia, kon kon esei a bai? Ya, mi ta kere mi ta hopi bendishoná ku un yu manera Chantal. Esei ta e promé kos. Ya, anto di mes niun hende nunka no ta kla pa yu. Ya, dus ik ben bo ta haña bo den e situashon, enton kon bo tin ku deal kuné. Pero dor ku mi infansia dus tabata asina ya moeilijk, bo ke duna bo yu tur kos. Dus bo bo ke ta e ehèmpel, bo ke duna e tur kos. Pero den esei semper mi ta tin tres ban bisa ya kosnan ku mester a kumpli kuné. E promé kos ta rèspèt, dus ke men rèspèt pa su mama, pa mi famia, nos famia ta hopi chikitu, pero mi semper mi a siña, mi a bisa van ya nos ta nos, nos mester keda bon ku otro, ya e henter e mundu ya kaba ta den nos kontra, dus nos mester keda bon, el a kumpli semper ku esei. E di dos kos ta ku e mester bai bon na skol, e no mes pa mi e no mester haal negen sentine, pero gewoon hasi su bèst. Anto e di. Chantal su rapport ta tur na nuebe ku dies. Esei su mes ta pone, pero pa ami e tin ku gewoon hasi su best. E ta den zes, no, e ta zes vee awor, el a kaba zes vee, si. El a kaba zes vee. Anto e di tres kos semper ta ku e tin ku sport. Ya, pasobra mi ta haña ora bo ta mira bijvoorbeeld Merka, esei ta ta parti di bo ban bisa edukashon, ya, e parti físiko. Anto seka ami semper, dus den tur mi traumanan ku mi a pasa, deporte semper tabata hopi importante pa mi pa dus mi por ban bisa verwerk tur kos. Anto ta un miho hende. Anto p'esei mi a buta semper e tres kosnan, anto mi di si bo ta kumpli ku eseinan bo por hasi tur kos ku bo ke. Anto ya e ta tur kos ku mi por a verwacht i hopi mas. Anto ya ta pa mi un privilegio di ta su mama eigenlijk. Ya e ta e ta hopi strong, e ta mas strong ku ami mes. Anto ya nos a, mi ta kere dor ku ta un yu asina lo bai fásil, e ta komprendé tur kos. Dus ora mi ta bis'é mi tin ku traha e ta komprendé, no ta hasi Komo ta ta hasi e orarionan pasobra Ora ku nos tur ta drumí, abo ta kuminsá traha. Bo ta kuminsá traha un ora i mardugá. Eksakto. Dor ku eigentlik dus mi tin e regel van, nou ja, mi tin ku ban bisa kumpli ku su rutina tambe. Ja, dus mi ta sòru ku sinku or semper mi ta mi ta kabi traha. Dus mi no ta. Di mainta? Sí, no, pero sinku or di atardi mi ta kabi traha. Mi semper mi ta bai busk'é, nos ta pasa nos tempu, mi ta keda kuné te ora e ta drumi, mi tambe ta drumi pasobra mi no ta un hende ku por keda lantá te te lat. Pero e ora mi ta mi ta lanta dus madrugá, sea djesdos or, un or, dos or, anto e ora mi ta kuminsá traha henter dia dor pa mi por kaba e trabounan. Anto esei mi ta hasi dus pasobra ya si no e no ta wak mi, mi no ta atendé kuné, anto esei no por. Semper nos a hasi esei. Te ku e aña eigenlijk aki ku ku el a kaba. Bo ta un hende, bo ta, mi konosé bo den bo trabou, bo ta kla pa yuda semper, ami no por, mi no sa ki ora ta prodeo, mi no sa ki ora ta pagá, pasobra bo ta hasié ku mesun fervor, anto e for bo a krea manera un, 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 ya, nos bisa un, un papia ku Marije gusta defendé e hendenan kriminal. Esei, esei hopi hende ta papi'é. Pero ora ami ta mira kon bo ta traha, mi ta mira ku bo ta hasié a base di humano. Ke men di kon bo por splika esei? Pasobra tin hende ta bisa, no, ami sa kon e e shon ei por defendé tantu yama hendenan kriminal. Pero kon abo ta mir'é di otro manera? Sí, di mes. Mi ta kere ku dor di e infansia tambe ku mi a pasa, Di mes m'a crea un luchador den ami, ya semper mi ta lucha, dus ni maske con malo e cosnan ta, bo ta lucha, pero tambe ma mi a biba, ento mi ta sinti semper con e ta pa bo ta bo so, ya den e momentonan mas dificil di bo bida. Anto p'esey ami ta haña cu semper mester tin un hende, ya ora bo ta den un situacion asina cu por yuda bo. Ya. Anto mi ta kere ami ta e persona ei. Mi no ke laga niun hende na kaya. Mi ta kere ku na e momento ku bo ta kai sra, esei ta un di e momentonan mas difisil den un hende su bida. Anto, ya, p'esei ami t'ei pa yuda. Ami ta mira tur hende komo hende. Ni maske kiko bo a hasi, ni maske ki fout bo a hasi, ami tambe a hasi yen fout den mi bida. Ya, nos tur rekemen, pero ni maske ki fout bo a hasi, Bo meresé un hende ku ta na bo banda ku at least por konsehá bo òf ku por guiá bo den e proseso. Ya no ta tur kaso bijvoorbeeld mi por logra algu pero at least mi por guia e persona ei, splik'é kiko ta situashon su situashon aktual, kiko ta e konsekuensianan di su aktonan. Anto mi ta kere ku esei ya ami ta in ieder geval asina mi ta mir'é. Ya asina mi ta mira, mi no ta mira hende como criminal nunca. Ya tur hende tin nan historia mescos cu ami tin mi historia, nan tambe tin nan historia. Anto e ora ami t'ey pa yuda nan den esey. Verder loke mi por bisa tambe cu dus den e trabao mi a siña, pasobra ta tur dia bo ta keda siña tambe, cu ya pasobra mi ta tin un temporada hopi dificil tambe den mi trabao. Ya, den e sentido van kosnan a kambia, ya, op een gegeven moment bo no ta komprondé sierto desishonnan ku ta wòrdu tumá den korte. Anto, ya, e ora ei m'a realisá ku ami mes tambe tin ku kambia, ya. Ku bo tin ku kambia, anto e úniko kos eigentlik ku bo por hasi den bida semper ta Duna e mihó di bo mes, ya. Bo no por kontrolá e huesnan, bo no por kontrolá otro hende, bo no por kontrolá kiko nan ta bai disidí. Ni kiko nan ta bai hasi. E úniko kos ku ami por kontrolá den e bida aki ta mi mes, ya. Si mi no ta bon den un sierto situashon, ya, úniko kos ku ami por hasi ta kambia mi mes pa mi ta mihó den e situashon. Anto e úniko kos ku tambe mi por hasi den mi trabou ta duna mihó di ami mes. Ya, anto tin bia asta, ya, si mi ta mira ku un kaso bijvoorbeeld no tin hopi chèns, ami tòg ta purba semper di duna e mihó di ami mes, ya, aunke atrobe mi ta bisa e klientenan tambe, nos no sa ki ta bai pasa, pero in ieder geval ami ta sòru pa mi ta duna e mihó di mi mes na kada kliente òf kada persona ku mi ta yuda. Den bo bufete, bo mes tin bo propio bufete, asta den esei baña bo ku difikultatnan ku bo propio trahadónan, ku no ta ta momentonan no hopi dushi, pero tòg bo a sa di handle na un manera hopi humano atrobe. Ja, esei ta korekto Iva, pero den esei mi ta mi ta bisa semper e kosnan ta un les tambe, anto mi ta haña ku un parti ta mi mes falta, ya. Dor di duna hopi konfiansa, no? Dor di duna hopi konfiansa, anto dor di no ban bisa keda riba e hendenan, mi tabata mas bezig ku otro kos en bes di ku gewoon mi mester a fungi komo ban bisa doño di trabou, ya, loke mi mi mes ta haña mas faya den dje. Anto esei ta gewoon eigenlijk ban bisa wake up calls ku bo ta bisa van oke Marije esaki no a funshoná pa bo, bo tin ku kambia, anto bo tin ku hasi el mihó. Anto ya, t'esei t'esei nos ta bezig kuné. Anto esei ta eigenlijk asina mi ta wak bida no, ku semper ami tambe mi ta trahando tur dia riba mi riba mi mes ban bisa pa ta un mihó persona, pa mi ta mihó den mi trabou pero tambe mihó doño di trabou, mihó dus mama, mihó tur kos, enton esei mi ta kere. Mi abogado. Ya, pero mi ta kere esei ta e kos mas importante ku nunka bo no ta stòp di traha riba bo mes, ya. Semper bo tin ku buska e desaroyo, ora un kos no a bai bon, bo mester investigá pakiko no a bai bon, enton bo tin ku kambi'é. Ya, dus ke men pa eigenlijk bo bai dilanti den bida, pa bo bai dilanti den trabou, pa bo logra sierto kos, e prome kos eigenlijk ku ami ta kere den dje ta knowledge. Dus ke men si un kos bai robes, bo ta bisa oké, kiko a bai robes, dikon el a bai robes, bo tin ku buska e ora ei kon e mester bai. Anto no solamente e knowledge, bo tin ku akta, aktua riba dje tambe. Ya, no solamente ku bo ta bai lesa yen buki, pero bo tin ku aktua tambe Manera e mester ta. Enton si bo no tin e resultado adekuá e ora bo tin ku bolbe kambi'é te ora bo logra. 2019, Mareya a konfrontá su mes ku un kos ke mester a ku su salú. April 2019, ora e notisia a kai, kon bo a sinti bo? Ya, di mes den kuminsamentu mi no a realisá kon erg e tabata ta, pasobra ya el a bai hopi lié, dus nan a konstatá ku mi ta tin eigenlijk kanser dus di piel, anto ku mester a aktua mesora, dus den den un siman esei a tuma lugá, nan a konstat'é awa den un siman ya kaba nan mester a oper'é kit'é. Pero ya despues ta tin manera e periodo ku nan di van e ta un grensgeval, nan no sa si e kos no por spread etcetera etcetera, anto bo ta haña bo den un incertidumbre enorme, bo ta kere ku por ta bo ta bai muri of whatever. Dus esei ta hopi dificil, pero op een gegeven moment mi a hasi dus diferente kos, mi a bai afó, mi a bai hasi test, mi a hasi kiko bolbe tornu, pero na final mi a stop ku esei, pasobra mi di tambe van mi no por keda Henter mi bida den buska algu ku no tin. Ya, anto mi tin ku bisa si ku esei tambe a duna mi atrobe un otro bista riba bida, ya, kiko ta importante, kiko ta ménos importante. Anto, ya, mi ta us'el atrobe komo gewoon un un step up pa bai dilanti. Ami ta kere eigenlijk tur struggles ku mi ta tin den mi bida eigenlijk a yuda mi, ya. Mi infancia por ta tabata hopi hopi dificil, pero mi ta kere cu si mi no a pasa den e infancia cu mi a pasa den dje, lo mi no por a haci e trabao, ya. Mi ta kere cu es. Asina mi ta kere bo ta comprende hende mas mion. Exacto, comprende hende mas mion, anto vooral tambe e hecho cu bo no ta give up. Ya, dus esei for chikitu mi a siña esei ku bo tin ku traha duru, bo tin ku weet je, sigui dal bai, bo ta un fighter, bo ta bo ta sigui dal bai den no opstante kualke opstákulo ku bo ta enkontrá. Mi ta kere sin ku esei, anto sin ku ban bisa tur e. tristesanan ku mi a pasa aden, lo mi no por a hasi trabou, pasobra trabou den korte ta duru. Ya, ta duru kontra duru. Anto mi ta kere ku esei a yuda mi juist. Dus awor ki mi no ta tuma niun hende eigenlijk na malu mas. Antes si ta tin un periodo ku mi ta tin rabia, weet je, bo no ta komprende dikon ami, tur e kosnan ei. Pero op een gegeven moment bo ta siña komprende van bo sa kiko tur e kosnan ei a yuda mi, ya. Dus den esei bijvoorbeeld ma bo tin ku tambe perdoná tur hende, ya, pordoná tur hende ku hasi bo daño, ya. Esei no ke men ku hendenan tin ku keda den bo bida, no, no mester, pero bo tin ku pordoná nan pa bo mes, pa bo mes sigui bai dilanti, si no bo ta keda bijvoorbeeld ku e e rabia den bo kurason kontra di hendenan. Dus ami bijvoorbeeld por a pordoná mi tata hopi mas mihó ku mi mama, mi ruman a perdoná mi mama hopi mihó ku mi tata, dus asina kada ken ta diferente, pero bo tin ku hasié pa bo mes. Ya, anto bo tin ku realisá tambe ku kon hende ta òf kon hende ta tratá bo eigenlijk no ta bo problema, ta nan problema e ta. Ya, pasobra ta kon nan a wòrdu kriá. Ya, nan ta pensa loke nan ta pensa dor di loke nan a pasa den dje, pero bo no tin ku tum'é personal. Ya, esei tambe ta un un ban bisa of algo ku mi a siña den e trabou aki nan antes bijvoorbeeld ora un hende ta bisa mi algo mahos lo mi ta yora dos dia na kas bijvoorbeeld pero mi a comprende ku loke nan ora un hende ta bisa bo algo mahos ya e no ta e no tin niks te maka ku bo ya e tin te maka ku e veneno di e hendenan ku loke nan tin aden anto abo gewoon tin ku sòru ku bo ta hasi Tur kos mihó posibel ku bo ta give the best tur dia di nobo, anto e ora ei bo por ta felis ku bo mes. Mi tin sigur ku hopi hende ku ta mira bo, nan no por magina bo, magina nan mes e historia aki. Anto ta besei hopi bia bo ta bisa no mira un hende su éxito, no mira un hende su gloria, no mira un hende su su shine, anto kudish'é òf envidi'é pasobra bo no sa. E parti di Laga nos bai e parti amoroso. Ki tipo di. Maria awor ki ta soltera, ki tipo di hende homber ta atrae Maria? Bon, si mi ta bai wak mi bida, mi ta mira, mi tin ku konstatá ku semper hende alegre ta ta ya catch mi wowo. Mi no tin un tipo spesífiko, pero ta foral e Paden ta konta, anto m'a ripará dus ku hende ku ku ta alegre, ku ta trese alegria, esei mi ta kai p'e fásil. Esei ta bo debilidat. Ke men spesifikamente e hende mester tin un posishon, pasobra un bia mirando ku bo ta un abogado eksitoso, por ta hende ta pensa, no, e señor ei ta por ta un hende eksitoso, un hende posishon. No, abo ta simplemente e hende pa respetá, e hende ku ta duna bo alegria. Eksakto, foral. Sobre esei ta loke bida, e kos mas importante den bida. Maria, kiko ta ki ta bai bira bo futuro? Kimen kiko mas bo ta bai bisa ku bo ke logra ainda òf bo ta bai p'e ainda? Bon, ya, di mes. Aparte di ta un bon mama ku un yu ku un super bon bunita rapòrt, el a slag tambe pa kolmo tòg? El a slag tambe. Dus, kiko bo ta bai Wak, nunka, nunka bo no sa kiko bida ta trese pa bo. Pero ami ta gewoon all about, ya, duna e mihó di bo mes pa ta un mihó persona tur dia. Dus ke men loke mi ta hasi tur dia ta gewoon den mi trabou, keda avansá, keda studia. Dus ke men keda hou bij e ontwikkelingennan pa bo keda top, ya, pa bo ta, pa bo no slack den bo trabou, pa Tòg, aunke bo a yega bo a bisa un sierto nivel, kada un kaso chikitu òf grandi bo ta keda hasi el mesun manera ku semper. Entonces e di mes a tuma basta energia. Pero awor aki tambe na e nivel personal ya mi ta haña ku mi tin ku gewoon avansá, es desir bo mes tin ku hasi bo mes felis, bo eigenlijk bo no mester di niun hende o tur otro hende ku ta bin ta algu èkstra. Pero esei vooral, weet je, mi ke mi pas. Vooral mental y ta trankil. Anto esey mi ta siñando tambe tur dia mas. Ya, dus ke men tambe ku buki ku mi ta lesa, mi ta kere ultimo temporada mi a lesa manera un sinkuenta buki over di kon bo tin ku handle ku sierto kosnan. Anto esey ta esey ta eigenlijk loke loke ami ami ta para p'e den e sentido van loke mi ta desea pa otro hende tambe. Ya, bo por logra tur kos den bida. Pero Bo tin ku semper traha p'e, anto bo ta willing di kambia, ya. Dus bo no mester verwacht ku mundo ta kambia pa bo, no ta abo tin ku kambia, anto abo tin ku kambia e manera tambe kon kon bo ta mira sierto kosnan. Dus ya, ami ta ami ta open to everything. Mareya, ta ta un placer, ta ta sumamente interesante papia ku bo. Mi a haña ku bo a motivá ami mes i mi ta kere hopi hende ku a wak bo. Bo a trese e parti di sakrifisio, bo a trese e parti di kon eigenlijk bo no mester manera hende ta pensa en tin mama ku tata el a bai malu e tin e ta bai malu pasobra e no bo a mustra ku esei ta gewoon un kos ku si bo ke bo por anto abo a logr'é. Anto ta besei mi ta ya mi ta desea bo hopi hopi éxito. Ami konosé bo personal, mi konosé bo djaseca, mi ta mira kon bo ta, mi sa ken bo ta, pero ta tin kosnan ku ègt bo impreshoná mi atrobe. Anto ta besei mi ta desea bo hopi éxito ku bo salú vooral, ku bo trabou, anto pa bo keda e mesun hende, e mesun humano, e mesun bon kurason, e mesun Mareya. Sí, danki Iva. Danki. Nos best. Danki pa kompartí e parti, mi ta kere ku hopi hende no ta ta sa di bo. Exacto. Danki pa e oportunidat. Danki. Ja.